يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. Тахан вай укх студе хьоашалгӀа хьавийхав, шун хаттараш белгалдаха, шун хаттара хьехам бе дийша саг ва ЦӀолой Нурдин. Нурдин, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Маьрша воагӀалва. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ахьмад, Ӏалайкум салам. Нурдин, Ӏа хьабена никъ АллахӀа беркате болба хьа, Ӏа лелаю Ӏамал Даьла хилва хьа, Ӏа тхо юхьара АллахӀа сий долда хьа, Нурдин. Нурдин, хӀанз керттера вайга хьадайта дола хаттар да, вайна хьагарга боагӀаш Даьла къахетамца беркате Рамадан бутт ба. Цу Рамадан беттагахьа наха дукха хаттараш дел, Рамадан бутт кхабара сутара болаш. ШаӀбан бутт дӀабахьа, Нурдин, гарга кхаьчаб вай хӀанз. Рамадан бутт хьагарга боагӀаш латташ ба, Даьла къахетамца, къахетамча АллахӀа вай могаш дола царна дӀакхедолда вай. Амин. ХӀанз бусалба наха йоах, Нурдин, Рамадан бутт тӀабоагӀача хана, цу Рамадан бутта духьал вахар саг, цу Рамадан беттагахьа саг кийчвалар, цу Рамадан бетта духьал боагӀача хана цун Рамадан бутт кхаба нийят хилар мишта хила деза бусалба сага? Цунах лоацца хьехам белгалбаккха хьогара. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Веза хинна волча АллахӀа укх мархий бутт вайна хьатӀабайталба, вай дерригаш могаш долаш, маьрша долаш, иман чу долаш. Мархий бутт хьатӀабоагӀаш бусалба саг кийчвала декхар да, кийчвала везаш ва, хьалха дӀабаха болаш бола салафаш мархий бутт хьатӀабоагӀача хана кийчам беш хиннаб. Цу мархий бетта эггара чӀоагӀа кийчам бар саго из мархий бутт хьатӀабалалехьа, Ахьмад, шийна АллахӀа юкъера моттиг тоаяр да. Ший къиношта АллахӀа, ше даь долаш дола къиношта АллахӀагара шийна гешт дар дийха тоба де дезаш ва из. Ше мел даь дола къиношта. Веза хинна волча АллахӀа ма аллара тӀара: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون, аьнна. ХӀай нах, йоах АллахӀа, иман дилла нах, АллахӀага тоба делаш, шо даькъала хургдолаш. Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «ХӀай бусалба нах, оаш тоба делаш, со АллахӀага тоба деш ва шоана дийнахьа 100-за», аьнна, Сахьихь Муслима чу доагӀа хьадис да, пайхамара белгалдаьд, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа шийна юкъера моттиг тоаеш ва из, шийна наха юкъера моттиг тоаеш ва из. АллахӀа шийна юкъера моттиг малагӀа я? Цо даь долаш дола къинош, Даьлагара шийна гешт дар дийха, цӀена волаш, цу мархий бетта чу ваха везаш ва из. Цунна наха юкъера моттиг малагӀа я тоаеш? Нах къинтӀера баьха, ший наха халахетараш даь дале, наха зенаш, зуламаш даь дале, наьха дӀадала дезаш хьакъ дале, нахаца эгӀа вагӀе, из моттиг тоаяь, тоба даь, цу мархий бутт чу ваха везаш ва саг. Мархий бутт хьатӀабар ца хьежаш, мархий бутт хьатӀабалалехьа, Ахьмад, тоба даь, цу мархий бутт чу ваха везаш ва из. Иштта цу мархий бетта кийчвалара тӀа дуӀа дар: «Я АллахӀ, мархий бутт тӀакхачийта тхона», яхаш. ХӀана аьлча хьалха дӀабаха бола салафаш мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа ах шера дуӀа деш хиннад цар: «Я АллахӀ, марха къоабалделахь тха», яхаш, юхе дисса дола ах шера дуӀа деш хиннад тха: «Я АллахӀ, из мархий бутт тӀакхачийта тхона», яхаш. Из дуӀа дар цу мархий бетта, дий хьона, из дуӀа дар цу мархий бетта кийчвалар да, мархий бутт тӀакхачийта тхона, яхаш. Иштта цу мархий бетта кийчвалар да вай чу, хӀанз вай чу долаш дола ШаӀбан бутт бий, цу ШаӀбан бетта марха кхабар. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, укх ШаӀбан бетта марха кхоабаш хиннад. Рамадан дӀабаьнначул тӀехьагӀа ШаӀбан миссел кхоабаш марха хиннадац цо-кх, ШаӀбан бетта миссел дукха марха кхоабаш хиннадац цо. Цхьадола хьадисашка пайхамара, صلى الله عليه وسلم, берригаш бутт кхоабаш хиннаб аьнна доагӀа, ШаӀбан бутт. Цхьадола хьадисашка ши-кхо ди мел доацар кхоабаш хиннаб аьнна доагӀа. ТӀаккха пайхамарга хаьттачул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم, ма дукха марха кхоаб Ӏа ШаӀбан бетта чу, аьнначул тӀехьагӀа, ер ШаӀбан бутт, аьннад цо, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дукха нах гӀафил хулаш бола бутт ба ер, аьнна, дукха нах теркалца бола бутт ба ер, хӀана аьлча Раджабаи Рамадана юкъе боагӀа да ер бутт. Раджаб дозал долаш ма дий, Мухьаррам бутт ма бий из, запретный месяц лоархӀаш ба из, е Рамадан болаш ба вайна. А цу юкъе боагӀаш бола ШаӀбан нах теркалбеш бацар дукха наьра. АллахӀага Ӏамалаш хьалъеш бола бутт ба ер. Сона деза сай марха кхоабаш волаш, АллахӀага сай Ӏамалаш хьалъера, аьнна, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, иштта белгалбаь бутт ба из. ТӀаккха хьалха дӀабахача Ӏаламнаха оалаш хиннад-кх, ШаӀбан беттагӀа марха кхабар парз ламаза хьалхара суннат санна да из, аьнна, парз мархий бутт хьатӀабоагӀача марха кхабар. Иштта цу ШаӀбан беттагӀа саг Къуръан дешаш дӀаволалар санна духьал цу Рамадана кийчъяр да. Рамадан хьатӀабар ца хьежаш, хьатӀабалалехьа шийна Къуръан дешаш дӀаволале веза из. Цу Рамаданах кийчъяр да, цо шийна план оттаяр оал вай хьатӀабенача тӀехьа, цу мархий бетта шийна вирд оттаяь, ерал Къуръан деша да-кх аз, ерал Даьла хьоахаваргва-кх аз, аьнна, таравихь ламаз де да-кх аз, хӀанз ший нигат де, ший нигат чӀоагӀде деза цо. Ший маьл боккха болаш, шийна дуӀа деш, из мархий бутт хьатӀабайталахь, я АллахӀ. Азкару сабахь я, Ӏуйрийна йоахаш азкараш Ӏомае еза цо шийна. Азкарул маса, сарахьа йоахаш азкараш я. Ламаза тӀехьара азкараш. Ламаза хьалхара тӀехьара суннаташ деш веце, из суннаташ де дӀаволале веза, хӀанзехьа мархий бутт хьатӀабар ца хьежа. Иштта кийча воагӀаш цу мархий бетта чугӀоргволаш. ТӀаккха оалаш дешаш дар цар, Раджаб бутт хӀама дӀалуш бутт ба шоана, хӀама дӀалуш. ШаӀбан бутт хий тохаш бутт ба шоана дӀадийна дола хӀама, Рамадан бутт шоай дӀадийна хӀама хьадоаккхаш ба шоана, аьнна. ТӀаккха из Рамазана дозал Дала Къуръан чу дукха ма дийцадий, хьатӀабоагӀар из беза бутт ба из, из мо, из Рамадан беза бутт ба, цхьаккха шеко йоацаш Дала Къуръан чу беза баьб из, Дала Къуръан чу вайга амар даьд из, цу мархий бутт, марха кхаьба аьнна. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون, аьнна Дала Къуръан чу амар даьд. ХӀей, иман дилла нах, йоах Дала, аз шоана тӀа марха кхабар парз даьд, хьалха дӀабахачарна парз дарах тарра. Сенна? لعلكم تتقون, шо Даьлах кхера долаш. Иштта из мархий бутт цун беза хилар да Веза хинна волча АллахӀа цу мархий бетта чухь Къуръан доссадаьд. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, аьнна Дала белгалдаьд цу мархий бетта чухь Къуръан доссадаьд, аьнна. Цул совгӀа Ӏамал доссадаь долаш дола китабаш, Сухьуфу ИбрахӀим, ИбрахӀим пайхамара сухьуфаш мархий бетта чухь доссадаьд пайхамара, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьд ший хьадисагахь. Таврат цу мархий бетта чухь доссадаьд, Инжил цу мархий бетта чухь доссадаьд, Забур цу мархий бетта чухь доссадаьд, Къуръан цу мархий бетта чухь доссадаьд. Цу мархий бетта дозал да-кх а, цу мархий бетта чухь эггара еза йолаш бийса хилар. 1000 беттал еза йолаш бийса цу мархий бетта чухь. Лайлатул-Къадр яхаш. Дала Къуръан чу белгалъяьй-кх из: إنا أنزلناه في ليلة القدر, йоах Дала, оаха доссадаьд из Къуръан Лайлатул-Къадр яхача бийсан. وما أدراك ما ليلة القدر, йоах Дала. МалагӀа бийса хой хьона, цу бийса хой хьона из маьнагахь. ليلة القدر خير من ألف شهر, йоах Дала. Лайлатул-Къадр бийса 1000 беттал дика я из. Цу Лайлатул-Къадре Ӏа даь долаш дола цхьа ламаз 1000 бетта даь ламазал дезагӀа да. Цу Лайлатул-Къадре бийсан Ӏа даь долаш дола Ӏибадат 1000 бетта даь Ӏибадатал дезагӀа да. ТӀаккха иштта болаш ба беза мархий бутт вай хьатӀабоагӀаш хинначул тӀехьагӀа бусалба саг декхар ва из мархий бутт ше хьатӀабалалехь кийчвала аьнна. Цу мархий бутта кийчвалар да-кх, кийчвалар да-кх, из мархий бутт хьатӀабалалехь ше хьалха дӀадаха мархий бетта диса хинна денош дий, хьатӀа ца кхоабаш диса хинна денош, укх бетта чу хьакхаба дезаш ва из. Ше лоӀаме волаш, бехказло йоацаш, мархий бутт, шоллагӀа бола мархий бутт хьатӀабийта бокъо яц цун, из могаш воацаш цун декхар диса хинна дале, наькъа араваьнна цун декхар диса хинна дале, е мархий бутт хьатӀабалалехь из декхар дӀакхаба дезаш ва из. ХӀана аьлча Ӏайшата, رضي الله عنها, хьоалаш хиннад-кх, диса марха хулар са, бӀаьрча шера кхаба вӀаштӀехьа доацаш, ШаӀбан бетта дӀакхоабар аз, аьнна. Ше лоӀаме волаш, из мархий бутт хьатӀабийта бокъо яц цун, къа деш ва из тӀаккха. Мархий бутт цо хьатӀабайте, дӀа ца кхоабаш, тӀаккха из марха хьатӀакхаба деза цунна, дукхагӀа бола Ӏаламнах яхачох каффарат дала деза цунна хӀара дийнахьа. ТӀаккха пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, мархий бутт ба шоана хьатӀабена Рамадан бутт. Дала цу бетта марха кхабар парз даьд шоана. Цу бетта марха кхабар парз даьд шоана. Дала цу бетта ялсмален Ӏеш хьаелл шоана. Дала цу бетта жожагӀатен Ӏеш дӀакъовл шоана. Дала цу бетта чу шайтӀа зӀираш тох шоана. ДӀакъовла яхаш да-кх шайтӀа. Цу бийсан кхайкарал доагӀа шоана: يا باغي الخير أقبل, хӀай дика дар ловш вар, хьавола. يا باغي الشر, хӀай во дар ловш вар, أقصر, саца дӀавала, аьнна. И хӀара бийсан мархий бетта Веза хинна волча АллахӀа жожагӀатен нах хьалбуташ бийса, бутт ба из мархий бутт. Мархий бутт тоба даь доацачо маца тоба дергда, мархий бутт ламаз даь доацачо маца ламаз дергда, мархий бутт марха кхаьба боацачо кхы маца марха кхоабаргда цо. Мархий бутт ший дика оамал Ӏомаяь йоацачо, ший дегӀара во хӀамаш дӀадаьха доацачо, ший дегӀара во хӀамаш дӀадаьха доацачо, кхы маца дӀадохаргда цо уж. Веза хинна волча АллахӀа из мархий бутт кхаба безача тайпара из кхаба а, пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان, аьннад цо, إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Из мархий бутт иман чу волаш, сатувсаш волаш, Дала шийна гешт дар, из кхаьба волаш вола саг хьалха дӀа мел даха цун къинош Дала гешт дергда, аьнна. Иззал чӀоагӀа дика да из хьатӀадоагӀар, из пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم. Дала вайна хьатӀабайталба из, хьатӀабеначул тӀехьагӀа цун хьакъ дале, цу чу марха кхаба АллахӀа товфикъ лолда вайна, иман лолда вайна. والله أعلم. Амин, амин. Нурдин, АллахӀ раьза хилва, чӀоагӀа цу хаттара. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.